¿Tu perro tiene una tos seca y persistente, como si tuviera algo atorado en la garganta? Soy la doctora Larisa y hoy vamos a hablar de traqueobronquitis infecciosa canina. No es solo un resfriado, es un complejo respiratorio muy contagioso. Los principales culpables son la Bordetella bronchoséptica, que es una bacteria, y el virus de parainfluenza canina. En conjunto, ellos inflaman la tráquea de tu mascota, igual que sus bronquios. Síntomas claves. ¿A qué debes estar atento? Tos seca como graznido, como si fuera un ganso. Expectoran una secreción espumosa, blanca, irritación de la garganta que empeora con el ejercicio o con el uso del arnés. Lo más importante, es prevenible. No esperes a que tu mascota presente síntomas para traerlo al veterinario. Existen vacunas para prevenir estas enfermedades. Asiste a consulta y te asesoraremos. Consulta con nosotros sobre el esquema de vacunación de tu mascota. Te asesoraremos acá en Amadeus Vet. Te esperamos. Amadeus Vet, San Bernardo, Clínica